Kajing pule naga gospel Lukas kalenong kabasaw kadakot kat nriw hado laipeu. Ha kata kapor ujisu ulalet siya Nazaret ha kabala pensan penrang ba ya o. Bat ulalet siya kasinakok kumba ujule ha kasngi sabat. Bat ulayang ban pule bat laay ha u ya ka kitab jong unang ya to lepa Isaya. Ula pelet ya ka kitab, bat ula syam ya ka jaka ha ka balatok. Umensem jang utrai udon hanga, namar ula penslek yanga, ban ya lap ya ka kubor babha ha ki baduk. Ula pa yanga, ban penbena ya ka jing light load ha ki koidi, bat ya ka jing imat biang ha ki bamatla. Ban pen light load ya kito ki basyak ban beng. Bat ban pen bena ya kasnam ba pediang hun jong utrai. Te ula kli ya kata ke kitab. Bat ula aino ya ka ha unang sumar. Bat ula syong. Ki khmat jong baro ki badon ha ka sinakok. Ki lapet sya o dengang. Kumta ula sedang ban kuran haki. Menta kasngi. Ya kane ka jento la penurlong habayok sngau mapi. Bat baro kila ya ro ya o. Bat kila sngau syok jing mut ya ki kten start ki balami na ka syentur jong o. Bat kila ya ong. Hato une umdei ukon jong Joseph te ula ong haki. Klem artatin pin ong hanga yakane ka power. Ko nang penkia. To penkoit yalade. Ya ka ba ngilayok sngaw. Ba me la le ha ka perna to le hang ne hasnang la jongro. Nang ta ula ong. Shisha nga ong happy. Don unang yato lopa ubayok burom hasnang la jong. Henry haka jing shisha nga ong happy. Ladon shibon kiriw kentay ha Israel haka por u Elijah. Manba la penrang yaka beneng hado lais nem nriw benay. Bat ladon ka nem sniw ka bajor kelengkari. Penban ya u Elijah syempa syakaway naki Henry lapa tang sya Zarephat Hasidon syakaway kabriw kabasa riw kentay. Pat ladon bon ba kibasa nyang lengkut ha Israel ha kapor jang unang ito lepa Elisha. Penban wat ya uway nakine syam lapen khoj laitang ya unaman unang Syria. Haba kilayok sngaw yakane baro kibaladon ha kasinakok kiladap da kajing bitar. Kilayang judge bat kila shop ya o syabar kasnong. Bat kilayalam ya o syaklir ulum. Ha ubalatay ya kasnong jongki. Knang ba kinyak ban kenyat ya o syariat. Henry upat da kabayat na pedeng jongki u lalej la kalenti. Ka gospel utrai.